Aysań pátiyasın, qızım, búgin xoshlasatın máwritiń keldi xalqıńnıń, elińniń aldında, qızım. Nege búgin Tursınbek, mine, Idıralı perzentińiz Gúlparshın qızımızdı búgin, mine, ózge shańaraqqa amanat etiwdemiz. Hár bir shańaraqta birinshi bolıp qız bala dúnyaǵa kelse, bul ákesiniń dáwleti deydi. Ákesiniń miyirmanı bul shańaraqta qız bala. Usı qızımızdı, mine, ózge shańaraqqa amanat eter ekenbiz, qızımız benen kúyew balamızǵa ózińizdiń júregińizden shıqqan aq pátiyańızdı berseńiz. Assalawma áleykum, xalayıq. Sol, mınaw qızımız uzatıp atır. Sol eki jas baxıtlı bolsın. Kóbirek birge bolsın. Ózlerine óre bolsın. Sonda turǵan Qarakózimizdiń shańaraǵına baslanıp, usınday toy-tamashaǵa óre-óre barayıq. Baxıtlı bolıń. Raxmet. Hár bir qız bala uzatılǵanda áke duwası qabıl etiledi deydi. Sebebi ákesi sol kúni shın kewli menen qızına aq pátiya beredi eken. Mine, búgingi qızıńızǵa bergen aq duwańız Alla dárgayında qabıl bolsın. Endigi náwbet qızımızdı 9 ay 9 kún qursaǵında kóterip, jaqtı álemge ákelgen anasına sóz náwbeti beriledi. Bawırıńda abaylap dúnyaǵa keltirdiń. Basıma kún tússe sayaman boldıń, baxtıń tilep túnlerdi uyqısız ótkerdiń. Búgin haw-jar aytılǵanda qızıńızǵa, anajan, kózińizge jaslar keler, marjan-marjan, anajan. Búgin, mine, Gúlparshın qızımızdı aq juwıp, aq tarap, qolıńnan kelgeninshe tárbiyalardı berip, búgin, mine, qızımızdı uzatıw aldında turmız. Ana ushın bul qız bala miyirman dos hám sırlas boladı. Mine, sırlasıńız hám de muńlasıńız qızımız Gúlparshın qızımızǵa jáne de kúyew balamızǵa ózińizdiń júregińizden shıqqan aq tilegińizdi bildirseńiz. Assalawma áleykum, xalayıq. Óz qız balaǵa bir eldi quwantadı, bir eldi quwantadı. Mına eldiń, xalıqtıń pátiyasın alıp, Qudayım jas úlkenlerden ne pátiya berip atır, bári qabıl bolsın. Qudayımnan, Qudayǵa xalqınıń qızın. Eki jas baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, ózlerine ónim bolsın. Raxmet, anasınıń kózinen kelip atırǵan jaslar bul quwanısh jasları. Sebebi hesh bir anaǵa ańsat emes. Dúnyaǵa kelgennen baslap usı qızdı óziniń bawırında saqlap, búgin, mine, júreginiń bir párshesi bolǵan perzentin ózge shańaraqqa amanat etip atırıptı. Uzatayın ózińdi, sińlim. Bolar eken ómiriń qanday, ata-anańnıń úmitin aqla, keregesin qulatıp almay. Bir Allam ózińdi qollasın, qızım, ómirde baǵ gúliń solmasın, qızım. Uzatılıp barasań ósken uyańnan, usha bil, qanatıń talmasın, qızım. Búgin, mine, Gúlparshın sińlim balalıq penen, tuwǵan shańaraq penen xoshlasıp, búginnen baslap shın úyińe qádem taslaysań. Usı waqıtqa shekem ata-anańnıń bawırında boldıń. Mine, hár bir shańaraqta qız bala dúnyaǵa kelse, sol shańaraqtıń baxıtı boladı. Qızı bar shańaraq payızlı boladı. Shańaraǵımızda qansha qız bolsa, sol úyge perishteler kelip turadı deydi. Búgin, mine, perishteli qızımız, Gúlparshın qızımızdı siziń shańaraqqa amanat eter ekenbiz, qudaǵay apamız, sizge aytarımız, usı qızdıń, mine, úlken ájesi hám de ata-anası qanatlıǵa qaqtırmay, tumsıqlıǵa shoqtırmay, usı dárejege ákeldi. Al endi qızımızdı sizge amanat etemiz. Usı qızdı ózińiz qollap-quwatlap, qalǵan tárbiyasın ózińiz berip, qızımız benen kúyew balamızdı ózlerińiz súyip, eki jaqtıń ata-anaları qollap-quwatlap, shańaraq etiwge háreket etesiz. Al kúyew bala, sizge aytarım, hár bir shańaraqta qız balaǵa hesh kim ata-anasınday jaqın bolmaydı. Búgin, mine, ata-anası óz qollarımız benen usı qızımızdı sizge amanat eter eken, endigi jaǵında usı qızımızdıń isengen asqar tawı siz bolasız. Sebebi shańaraqtıń tiregi bul er adam. Sol shańaraqtıń tiregi bolıp, al Gúlparshın qızımız sol shańaraqtıń uyıtqısı bolıp, ekewińiz perzentlerińizdi ósirip, úlken shańaraq bolıwǵa háreket etkeysiz. Ekewińiz qanday sıylasıqlı, awızbirshilikli bolsańız, eki jaqtıń ata-anaları sonday tatıw boladı. Bir-birińizdi sıylap biliń. Kúyew bala, sizge aytarım, er adam shańaraqta áyel adamdı sıylamasa, ol shańaraqta awızbirshilik bolmaydı. Al, Gúlparshın sińlim, siz shańaraqta ómirlik joldasıńızdı sıylamasańız, erteńgi kúni perzentlerińiz sizlerdi sıylamaydı. Ata-analarıńızdan úlgi alıp, úlken shańaraq bolıwǵa háreket etkeysiz. Al, kúyew bala, usı qızımız mine búginnen baslap sizge amanat. Qızımızdı qollap-quwatlap, kózine jas aqtırmay, usı qızımız benen birge bir ómir baxıtlı bolǵaysız. Al, Gúlparshın sińlim, bunnan barǵan soń ata-anańdı saǵınasań. Sol ata-anańdı saǵınǵan gezińde mine usı jerde mine jası úlken eneńiz bar eken. Usı eneńizdiń jolın bersin deymiz. Siziń kewlińizdi qabartpay, Gúlparshın qızımdı shańaraǵıma qızım retinde qabıl etip alaman dep atırıptı. Ilayım, siziń anańız qáyin eneńiz bolsın. Sonıń ushın úlken ájeńdi, anańdı qanday kórip, qanday sıylasań, barǵan shańaraqta usı qáyin eneńdi sonday sıylaǵaysań. Hár bir shańaraqtıń jeter-jetpesligi boladı. Oylı-qırlı soqpaqlar bar. Sol shańaraqtaǵı jeter-jetpeslikke eki jas bir-birińizdi qollap-quwatlap shıdap bilseńiz, sabırlı bolsańız, erteńgi kúni bálent shıńlarǵa jetesiz. Búgin mine eki jaqtıń ata-anaları, eki shańaraqtıń ortasına sizlerdiń salıp atırǵan altın kópirlerińizdi bekkem qılmaqta. Endigi jaǵında ata-ananıń ármanların orınlap, eteklerin ul-qızlarǵa toltırıw sizlerdiń qolıńızda. Búgin mine qızımızdı háwjarlar menen uzatar ekenbiz, qızımızǵa úlken ájesiniń jolın bersin dep, ata-anasınıń jolın bersin dep, janındaǵı qız jeńgeleriniń jolın bersin dep, qızımızdı háwjarlar aytıp, kúyew balamızǵa amanat etip tapsıramız. Endigi náwbet qızımızǵa arnalǵan háwjar qosıǵına beriledi. Háwjar qosıǵı waqtında jası úlken anamız qızımızdı mańlayınan súyemiz, tuwǵan-tuwısqanlar, dosları qızımız benen kelip kórisemiz. bolsın, shańaraǵında toyları oń bolsın. Gúlparshın qızımız barǵan shańaraqta ónip-ósip, ájesiniń jolın berip, úlken shańaraq bolsın dep qalamız.